Koru Press Club ni simin sini chai tomong tei Khumlung Press Club ni simin chai tomong tongmani takhuk Birumani Tripura lai thangnai 20 ni simin boni mangkhathai ha landslide bisingo phopjagui kalaimani koktoma hasti gnangai bebak lukurokno saiman khana aboni bisingtei Korbuk Press Club rongni bisingtei chai tomong abono khurui boni bihik bikreng kongsa phano naina mosungo nei bihik sungno samani tongo aboni bagai Korbuk Press Club rongni bisingtei kaisa chai tomong 2 September ni simin boni mangkhathai tiklai khurui rwnani bagai nei sini kaisa chai tomong aru jagao tabuk nukjakha balaikhono kha tongthokjaknai kok Santi Bazar ni SDM bo ahino sungno suba churui tabo NDRF ni team sungno rohor kan rong nugui tongo sinunglogo 9 battalion TSN ni simin 10 jawan bebagai rohorka u jaga suba chu khlainani bagai borok tini dipor ni ekta rogono uru jago phai sokpaikha mangkhathai khurui manya sak jora borok chaitongnai nei ang sungmani borok sawai khana rakha opti haiklaino sungbai kwrwngui tongui tongdi sini sungbai malaina bagai Agartala Press Club rongni bisingti borok phai tongui tongo sini u location no tei Khumlung Press Club ni members rok bo haino phai tongui tongo sungno chubana bagai loge gana gini o tongnai lukurok bo haino sungno chubana ni bagai mangkhathai tiklai rwnani bagai khana rongni jora rogo borok kwbangma no phainai hnei sung koktoma mankha abtai haiklaino sungbai kwrwngui tongui tongdi sung mangkhathai mode manya le sung saimanya phiraba yakti sayawi sung chaitongnai abo mangkhathai no kariwi tiklainani Santir Bazar SDM banya rohorjago obo je kwmama to 20 tarik ni simi ngai tabuk oro dojarok phaimani bagai NDRF team TSR 9 battalion hoite tubujaka 10 jona borok kodal lok bai khai ha khurui nai ta rutuknai kmanai no saptini simin de khana bode nai tiklai je maya sak borok rutuknai nangkai borok selai sarni nini sinimo ang Komalakanta Debarma DCM Santir Bazar Subdivision